Επισκοπής Χριστιανών Ορθοδόξων και πάντων των ευσεβών και Ορθοδόξων Χριστιανών μισθή Κυρίως ο Θεός εν βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
удовольствием. Прошу благодатью Господь нас удостоил снова находиться в стране, в Святой Руси. Именно в этом благословенном монастыре Святителя Николая. С сестрами, с Машками, игуменями, которые сюда приехали издалека, с детьми приюта, с людьми, паломниками монастыря. Βρισκόμαστε εδώ να μεταφέρουμε για άλλη μια φορά την ευλογία της Παναγίας. Мы находимся здесь, чтобы в очередной раз передать благословение Пресвятой Богородицы, της μεγάλης μάνας όλων των ανθρώπων, великой матери всех людей, η οποία ξέρει από πόνο, ξέρει και από χαρά. которая знает и о страданиях, и о радости. Η μάνα αγκαλιάζει όλα της τα παιδιά. Это мама, которая обнимает всех детей. Και τα ήσυχα και τα άτακτα. И
и спокойных, и беспокойных. Για αυτήν είναι όλα ίδια. Они для нее все одинаковы. Και μέσα στη σφιχτή αγκαλιά της, И в ее крепком объятии το μόνο που ακούγεται είναι ο χτύπος της καρδιάς της μάνας, единственное, что мы слышим, это стук сердца матери, που χτυπάει μόνο από αγάπη который стучит только из любви. και δεν αφήνει И не оставляет нас. κανέναν να ακουστεί, ούτε τα άτακτα παιδιά να σηκώσουν χέρια να φωνάξουν. Είναι όλα κλεισμένα μέσα στην αγκαλιά της. И она никого не отпускает из своего объятия, ни беспокойных детей, чтобы не шумели. Они все находятся в ее объятии и слышат только стук ее сердца. Η ζωή μέσα στο μοναστήρι είναι ζωή όπως θα είναι ακριβώς και στον παράδεισο. Жизнь в монастыре представляет из себя жизнь в раю. Αν σκεφτούμε όλοι, οι μοναχοί, Если мы все монахи подумаем, ιδίως την πρώτη μέρα που μπήκαμε μέσα στο μοναστήρι, в первый день, когда мы шли в монастырь, έτσι ακριβώς θα είναι και η ζωή στον παράδεισο. тот день первый, как мы пришли в монастырь, будет таким, как мы будем существовать в раю. Πετούσαμε στα ουράνια, Мы летали в небесах, δεν μας ενοχλούσε τίποτα, вас ничего не волновало. είτε χαρούμενο, είτε λυπηρό συνέβαινε, το ξεπερνούσαμε με πάρα πολύ μεγάλη χαρά και διάθεση. Любое радостное или печальное событие мы переносили с очень большой радостью и удовольствием. Και αυτό είναι ένας τρόπος στη διάρκεια της ζωής μας, καθώς περνούν τα έτη, Это тот способ жить через те годы, которые проходят. να ξεπερνούμε τις δύσκολες στιγμές. Жить так, чтобы проходили трудные моменты. Να τις ξεπερνούμε σκεπτόμενοι πάντα την πρώτη μέρα που μπήκαμε στο μοναστήρι. Мы должны их переживать, вспоминая первый день, когда мы пришли в монастырь. Ο κόσμος έξω έχει πολύ μεγάλη ανάγκη. Έχουν πολύ μεγάλες δυσκολίες. Люди в миру очень нуждаются в помощи, у них очень много бед. Ζητούν από εμάς να τους βοηθήσουμε. Они просят у нас помощи. Ζητούν από εμάς να τους απλώσουμε το χέρι και να τους στηρίξουμε. Они просят у нас, чтобы мы дали им руку и поддержали их. Εάν δεν στηριχθούμε πρώτα εμείς στα πόδια, Если мы сначала не научимся стоять на своих ногах, δεν θα μπορέσουμε να απλώσουμε χέρι βοηθείας. мы не сможем дать руку помощи. Θα πρέπει πρώτα να σκεφτούμε τον εαυτό μας, Сначала мы должны подумать о себе, να δούμε τα προβλήματα που μας βασανίζουν, разобраться в проблемах, которые нас τους мучают, λογισμούς που έχουμε, помыслах, которые у нас есть, όχι επιφανειακά, не поверхностно, αλλά σε πολύ μεγάλο βάθος. но очень глубоко. Έχουμε τόσα πολλά προβλήματα να αντιμετωπίσουμε του εαυτού μας, У нас так много проблем, связанных со своим «я», που πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα μας μένει χρόνος να ασχοληθούμε με τον άλλον. что мы можем быть уверены, что у нас не будет времени заниматься проблемами другого человека. Οπότε δεν θα έχουμε το πρόβλημα να κρίνουμε πάντα τον άλλον, τον απέναντι, Поэтому у нас никогда не должно быть проблемы осуждения другого человека, και όχι τον εαυτό μας. Но мы должны осуждать и думать только о себе. Έχουμε εύκολη την κρίση, όλοι οι άνθρωποι, όχι μόνο οι μοναχοί, είναι γνώρισμα όλων των ανθρώπων. Проблемы, кризисы известны не только монахам, но и всем людям в мире. Να βλέπουμε τις дисколίες, να βλέπουμε όλα τα κακά που έχουν μόνο οι απέναντί μας. У нас у всех есть привычка видеть проблемы и какие-то неприятные черты людей вокруг нас, но только не наши. Ένα παράδειγμα είναι Один пример это αυτό που λέμε όλοι. то, что мы все говорим. Δείχνουμε με το χέρι, φταίει αυτός, φταίει Показываем рукой, εκείνος, что виноват φταίει тот, ο άλλος. виноват этот, виноват другой человек. Το χέρι ποτέ δεν το γυρνούμε προς τον εαυτό μας. Наша рука никогда не поворачивается на нас самих. Εάν το γυρίσουμε προς τον εαυτό μας το χέρι, Если мы повернем руку к нам, θα αρχίσει να μας πονάει εδώ στο καρπό. у нас в сердце будет больно. Οπότε μη αντέχοντας τον πόνο, θα το ισιώσουμε το χέρι Чтобы не болело сердце, не болела рука, так как мы сгибаем ее на себя. και αμέσως Мы выпрямляем руку θα ανακουφιστούμε.
и сразу успокаиваемся. Αλλά ταυτόχρονα θα δείχνουμε πάλι τον άλλο. Но одновременно все равно показываем на другого человека. Η προσπάθεια που πρέπει να κάνουμε όλοι То, что мы должны стараться сделать, είναι να επιμένουμε να δείχνουμε τον εαυτό μας это стараться все равно показывать на και себя, να αντέχουμε τον πόνο принимать эту боль. και ο καλός Θεός И Господь Бог θα δει την επιμονή μας, увидит наше терпение, την πίστη μας нашу веру, και θα μας απαλλάξει κάποια στιγμή από τη δυσκολία. и в какой-то момент разберется с нашими трудностями. Έτσι μόνο τότε θα μπορούμε να σταθούμε στα πόδια μας. Только тогда мы сможем встать на ноги Δυνατοί, крепко, με απόλυτη εμπιστοσύνη στο Θεό, в полном доверии к Господу, με πίστη στο Θεό с верой в Господа. και θα μπορέσουμε να πλώσουμε το χέρι μας σε όλους τους ανθρώπους, Сможем протянуть руку всем να τους людям, στηρίξουμε, να τους βοηθήσουμε. чтобы их поддержать и помочь им. Οι άνθρωποι σήμερα θέλουν μόνο ένα απλό χαμόγελο. Сегодня людям нужна просто улыбка. Ένα χαμόγελο αν δουν στο πρόσωπό μας, Одну простую улыбку на нашем лице. αυτό αρκεί να τους δώσει θάρρος να αντιμετωπίσουν και ήδη τα προβλήματά τους. Этого единственного хватает для того, чтобы поддержать их в том, чтобы они решили свои проблемы. Λέμε πολλές φορές χαρακτηριστικά ότι προσπαθούν πολύ το χαμόγελο να μας το πάρουν. Мы очень часто говорим, что многие люди стараются забрать у нас улыбку. Εμείς όμως απαντούμε ότι το χαμόγελο είναι δώρο του Θεού στον άνθρωπο, Но мы отвечаем, что улыбка – это дар Господа Богу человеку. δεν πρόκειται να μας το πάρουν, У нас невозможно ее забрать, αλλά θα το χαρίσουμε. но мы можем ее дарить. Η πίστη μας στο Θεό Наша вера в Господа είναι ένα ρίσκο. – это что-то рискованное. Ρισκάρουμε σε κάτι το οποίο δεν το βλέπουμε. Мы рискуем, верим в что-то, что мы не видим. Δεν το βλέπουμε με τα μάτια τα σαρκικά. Мы глазами тела нашего не видим это. Το βλέπουμε όμως με τα μάτια τα πνευματικά, Духовными глазами мы это видим. με την καρδιά μας. Сердцем это чувствуем. Και ο Θεός θα μας ανταμείψει από αυτό το ρίσκο, σε εισαγωγικά, И Господь нам заплатит за вот этот вот риск в дальнейшем. και θα μας αξιώσει στη Βασιλεία Του. И нас удостоит быть в Его Царстве. Αυτό το πιστεύουμε Мы в это верим και το λέμε. и говорим это. Δεν το λέμε από εγωισμό, Мы это говорим не το из λέμε, эгоизма. το λέμε από πίστη μεγάλη στο Θεό Мы говорим это с большой верой в και Господа εμπιστοσύνη. и доверие Господу. Γιατί ο Θεός είναι Πατέρας Потому что Господь Отец, και δεν αφήνει κανένα από τα παιδιά Του. и Он не оставляет никого из своих детей. Θα δει την εμπιστοσύνη μας, Он увидит наше доверие, θα δει την επιμονή μας наше терпение. και κάποια στιγμή, В какой-то момент, όταν θα έρθει το πλήρωμα του χρόνου, когда придет конец времени, θα μας ανταμείψει με τη Βασιλεία Του. Он нам воздаст своим царством. Θα πρέπει να μάθουμε να ζητούμε από τον Θεό Мы должны научиться просить у Господа αυτό που πρέπει και όχι αυτό που θέλουμε. то, что нам нужно, но не то, что мы хотим. Γιατί αυτό που θέλουμε πολλές φορές μπορεί να μην είναι για το συμφέρον μας. Потому что то, что мы хотим, очень часто может быть вредно для нас. Είναι ο πειρασμός στη μέση, В середине находится ο искушение, οποίος πάντα θέλει να μας στερεί το χαμόγελο. который всегда старается забрать нас Θέλει улыбку. να μας κάνει συνεχώς να ασχολούμαστε με τους άλλους. Хочет все время заставить нас заниматься другими людьми. Θέλει να είμαστε συνέχεια σκυθροποί. Все время хочет, чтобы мы были грустны. Ο άνθρωπος είναι πλασμένος από το Θεό Человек сотворен Господом, να είναι όρθιος, чтобы он стоял, να κοιτάει επάνω μόνο το Θεό. чтобы он смотрел Это только на ανθρώπους. Господа и на людей. Τα ζώα είναι κάτω και κοιτούν επάνω. Животные Το находятся έδαφος. внизу и смотрят на землю. Δεν θα τους αφήσουμε. Мы их не будем оставлять. Δεν θα παραχωρήσουμε στον πειρασμό να μας κάνει σαν τα ζώα. Мы не дадим искушению сделать нас животными. Ο πειρασμός όταν μας βρει το αδύνατο σημείο, Когда искушение находит у нас какую-то слабую сторону, θα μας χτυπάει συνεχώς καθημερινά. будет бить нас туда каждый день постоянно, в это слабое место. Δεν θα μας αφήνει σε ησυχία. Он не будет нас оставлять в тишине и спокойствии. Εάν εγώ παράδειγμα έχω ένα πρόβλημα Если у меня, к примеру, есть одна проблема με έναν αδελφό μου, со своим братом, ο πειρασμός θα το καταλάβει искушение это поймет, και από το πρωί μέχρι το βράδυ συνεχώς и с
с утра до вечера постоянно θα με ταλαιπωρεί με αυτό το πρόβλημα будет вот эта вот проблема меня мучить. για να μην μένω σε ησυχία, Чтобы я не был в спокойствии, να μην κάνω προσευχή. чтобы я не молился. Και ταυτόχρονα, κοιτάξτε τι κάνει. Одновременно смотрите, что делает. Πειράζει τον αδερφό μου, Он искушает моего брата, τον фέρνει στην κατάσταση που εγώ δεν αντέχω να τον βλέπω, он приводит его в состояние, в котором я не могу его видеть. οπότε βγαίνω κι εγώ εκτός εαυτού Получается, что я тоже выхожу из себя. και με ένα χτύπημα στον αδερφό И одним ударом своего брата καταφέρνει δύο ανθρώπους να μην κάνουν προσευχή και να είναι σε ένταση. Умудряется заставить двух людей не молиться и ненавидеть друг друга. Και αυτός κάθεται απέναντι και γελάει μαζί μας. И он стоит напротив и смеется над нами. Δεν θα το κάνουμε το χατήρι. Мы не должны делать то, что он хочет. Θα το λέμε με σιγουριά και με αυτοπεποίθηση. Мы должны силой воли сказать это себе. Ο γέροντας Πορφύριος έλεγε Старец Порфирий говорил, ότι ο Θεός έδωσε την οργή στον άνθρωπο Бог дал силу воли человеку. για να την βγάζει μόνο στον διάβολο. Дал злость человеку, чтобы он ее только на дьявола выливал. Στον άνθρωπο, στον αδερφό του, τον απέναντι, На человека, на своего брата напротив. θα βγάζει μόνο αγάπη. Человек должен только любовь источать. Αγάπη γιατί ασχολείται με τον Χριστό Любовь, потому что он занимается Господом. και ο Χριστός είναι η αγάπη. Господь — это любовь. Οπότε δεν έχεις κάτι άλλο να βγάλεις. Поэтому нельзя ничего другого распространять на своего ближнего. Τον πειρασμό θα τον αντιμετωπίζουμε με αυθάδεια, Искушение нужно встречать με οργή, με θυμό. со злостью, с гневом. Θα του λέμε φύγε από εδώ, φύγε από Мы εδώ. должны говорить ему: отойди от меня. Οπότε ελεύθεροι πια И свободны после этого. θα έχουμε άνεση και για προσευχή, У нас будет спокойствие для молитвы, να τα βρούμε πρώτα με τον εαυτό μας, чтобы мы могли разобраться в себе, να τα βρούμε και με τον αδερφό μας. и потом разобраться с проблемой нашего ближнего. Είναι συγκινητικές αυτές τις στιγμές που ζούμε αυτή σήμερα, Очень важны эти моменты, которые мы переживаем сегодня. γιατί για πρώτη φορά Потому что первый раз, από τα τόσα χρόνια που έχουμε γνωριστεί εδώ με το μοναστήρι, через столько лет знакомства с этим монастырем, είναι η πρώτη φορά που έχουμε έρθει χωρίς το γέροντα. это первый раз, когда мы приехали без старца, без основного знания. Η απώλεια η σωματική είναι πολύ μεγάλη για όλους μας. Отсутствие телесное очень, как сказать, очень важно для нас. Он отсутствует рядом с нами телесно, нам этого очень не хватает, но душа он вместе с нами. Αλλά όπως υποσχέθηκε και ο ίδιος, Но как он сам пообещал, όποιος τον φωνάζει кто его позовет, θα τρέχει κοντά του. он будет бежать к нему. Δεν θα μπορεί να διαμαρτύρεται ότι έχει πόνο και έχει δυσκολίες σωματικές. Он не сможет в этот раз оправдывать это тем, что у него были телесные трудности. Αυτή η μεγάλη αγκαλιά του γέροντα Вот это большое объятие батюшки, που είχε ανοίξει από την πρώτη στιγμή που γνωριστήκαμε εδώ στο μοναστήρι, который он первый раз, который он сразу открыл этому монастырю. έχουμε έρθει εδώ με τους πατέρες, με τον πατέρα Γαβρίλ Мы сюда приезжали вместе с отцом και Гавриилом μαζί με όλους τους πατέρες της Μονής μας и со всеми монахами нашего монастыря, να διαβεβαιώσουμε чтобы подтвердить, ότι αυτή η αγκαλιά δεν θα κλείσει ποτέ. что вот это вот объятие не исчезнет никогда. Θα είναι ανοιχτή Он всегда будет открыто και θα περιμένει όλους и будет ждать να τους всех, κλείσει μέσα обнять. και η μόνη φασαρία που θα ακούγεται θα είναι ο χτύπος της καρδιάς. Единственный шум, который будет нам слышен, это стук сердца. Ευχαριστούμε πολύ. Спасибо большое. Ваше Высокопреподобие, дорогой отец игумен, Ваше Высокопреподобие, дорогие святые отцы, дорогие матушки игумени, дорогие сестры, дорогие наши прихожане и дети. Сегодня действительно очень радостный день. Это благословенный день, как батюшка сказал. Совершенно верно. Ибо сегодня мы видим, и солнце даже вышло, и светит, и несмотря на такой холод, в сердце действительно тепло, и более благословен этот день еще тем, что здесь собрались все наши матушки игумени, почти все,
а дважды или трижды еще потому, что братья со Святой горы Афон приехали к нам сюда и привезли благословение Матери Божией. Мы знаем хорошо, что Святая гора – это наш маяк, это наш ориентир, это наш образ жизни. Вот это всегда нас женщин утешает, когда говорят, что Афон – это не место жизни, это образ жизни. Действительно, особенно нам, монахиням, понятно, что место в жизни для нас Афон никогда не станет. Только в этом реальной жизни. Может быть, после смерти станет, а пока нет. Значит, там остался только образ жизни. И вот этот образ мы тщательно изучаем. И не зря отец Варфоломей сейчас сказал, что вспомнил те дни, когда в 2001 году, но в 2003 году уже надолго вся братья Кельи приехала к нам сюда, и нам было только, мы все были такие непричесанные, непокорные, несмиренные, непослушные, можно сказать, даже недобрые друг другу, шумливые и так далее. И вдруг мы видим в своем вот строю, мы видим братьев со Святой горы Афон. Какой великий был пример. И тогда мы плохо понимали, у нас не было таких переводчиков, как Сергей, и мы не могли понять всего того, что хотели сказать братья, но мы понимали из их сердца, мы понимали все, что они хотели нам показать, а они ничего не показывали. Они просто жили, как афонские братья. И даже здесь, в России, в женском монастыре, они оставались афонскими братьями, а мы смотрели и учились. И действительно, это очень большое благословение, потому что уже прошло много лет, почти 10 лет, и за эти 10 лет мы сами видим, как изменился и наш монастырь, как изменились и мы. И действительно, образ жизни Святой горы Афон стал нашим образом жизни, за что мы очень-очень благодарны вашему старцу, нашему старцу, Схиархимандриту Хризостому. Это точно, что батюшка сейчас на небе и рядом с нами. И мы часто чувствуем его рядом, обращаясь к нему в молитвах. А особенно в день вашего приезда, вот сейчас, почти каждый день кажется, что он здесь. Просто, где-то вышел или как-то. И часто в ваших словах мы слышим его слова. Не должно быть, потому что вы его дети. И для нас мы очень благодарны ему и за вот этот вот образ, за эту науку жизни Святой горы, и за его огромную любовь, и за его, которая, в общем-то, выражалась в самом главном в молитвах, которая всегда помогает нам, и сейчас помогает нам. Значит, мы очень благодарны вам, что вы, как бы унаследовав эту любовь, вы к нам, недостойным этой любви, ее проявляете. И вот вы сейчас рассказали о духовных объятиях. Мы очень рады, что мы в них. И уже тут, скажем, мы не можем не ответить своей любовью на вашу любовь и своими молитвами на ваши молитвы. Поэтому мы постоянно молимся за вас, о чем вас и просим.